34 a golden couple manipod karigi 32 a munisipalidad ken 2 a syudad iti probinsya ti Ilocos Sur. Ti naipaayan ti pamadayaw manipod iti biyang ti PGIS. Babaen ti panangidadaulo ni Governor Jerry Singson pakairamanan dagiti adda iti pagpanday linteg. Babaen met ti panangidadaulo ni Vice Governor Ryan Singson ken dagiti agpanpanday linteg iti nadagkamat a probinsya. Ti Ilocos Sur 10-point agenda. Ket ditoy iti pan nakasalwad. Dagiti umili iti probinsya ti Ilocos Sur. Manipod kay yanak, aging gana ti maudi nga anges dagitoy. Dagiti kunaming One Ilocos Sur 10-point agenda. Ti programa ti One Ilocos Sur 10-point agenda, manipod di antas ka pala nga may pasingay, aging gana ti matay ka, at da programa mi. Anya mga edad, anya mga kinataom, anyaman nga status ti panagbiag. Lakay, bakit, ubing, baldado ka man, anyaman, adaming programa kadagitoy. So, dito'y meta po, kabarbaro man yung ordinansya nga naramid ti Junta Provincial. So nga dato'y kaming ti Junta Provincial, dayawek unay syudad na nagsisirib da, nagado ti mapampanood da pagsayatan nga suportado ti One Ilocos Sur 10-point agenda. So, happy naman kaming lahat. Everybody are happy na nagkaroon kami ng itong programa. At ito ay to encourage or inspire couples to stay close as much as possible nga yung kanilang sinumpaan for better or for worse till death do us part. Di ba? Kasi ang kabataan ngayon, ang daming kabataan ngayon na ilang buwan pa lang silang kasal naghihiwalay na. Nawawala na yung mga moral values ng family. So ito ay parang another incentive or inspirations para sa mga younger generations. Naiyawat karigi 34 a golden couple, isag 50,000 pesos, manipod PGIS, kasigon kani Governor Jerry Singson, ket dakkel tinagbalin a contribution dagitoy iti probinsyada. Ken haanla adagiti senior citizens iti adda iti kastoy a maaawat da nga insentibo no diket pay dagiti miyembro ti PWD, PDL ken dagiti umili nga agkasapulan ti tulong manipod gobyerno lokal. Wala na po, ado titindad tayo nga incentive da. Aming nga programa tayo kaya daming incentive da. Senior citizen ka man, PWD ka man, PDL ka man, yan mga adaming programa tayo nga mangtenti incentive da. Ano kasta ket amom no incentive da ngamin ket napasne da. Nya the objective da nga napasne da nga makikwati dito programa ti gobyerno provincial. So kuna anyada ket everybody is part and parcel of the development of our economy. Dito provincial government tayo. So nga already balikbayan tayo. At damin nga programa tayo dito. So nga, we are coming up with One Ilocos Sur International Association. Sa dito po, kasi wherever you are, anyaman ti status ni panagbiag mo, kinataom, you are part and parcel of the development of our province. Sa po. Walang may iwan na unada. Sigon ti Provincial Social Welfare and Development Office iti Ilocos Sur, ket adda tinasurok sa ngaribo, ti nagipasa ti aplikasyon na para ti Golden Couple Award iti kaday ti atawen. Ngem adalaeng iti saggay sa a couple manipod kariti 34 nga LGUs ti napili. Nakagasgasat ti probinsya ti Ilocos Sur, lalo unay dagiti couples nga naka-reach ti 50 years of married life. And babaen tatay nga naibinsa-binsay iti author of this ordinance nagsayaat dati suporta dagiti opisyales tayo lalo launa iti yung ngoten tayo nga Vice Governor Ryan Singson ken Honorable Jeremiah Singson inadalda nga nasayaat apo non nya dagiti kwalifikasyon tagbalin nga beneficiary or dagiti golden couples but the number one nga talaga apo they should be a resident bona fide resident of Ilocos Sur living together for 50 years and beyond. Kaya sawan literal nga nagsinsina, meaning awan ti annulment, awan iti separation, but the love is still there nga nagkadkadwada within that 50 years. And talaga nga dayjay bona fide resident,
diretso apo nga kadkadwada nga agasawa and may nga bubong apo iti ayanda. Ket ti pakatunayan when iti means of verification tayo syempre marriage certificate. And certification from the barangay captain nga isuda apo ket nagtaltalina ed nga dati panagin ayat da awan pulos tinaputol when honda nagsinsina iti lasod ti panagkalaysada apo. Dagiti main nga qualification da nga talaga. Napintas alangen-langen, awan tinakaro nga apa, manakimisa, ken nasaya at tisalon at tisikreto kano, itinabayag a panagdin na dagiti agasawa, sigon dagiti couples anak sarsarita ti JCQ News. Basta gaputi trabaho, agdangdang kay kami lata, ore sino ti papapanan me, kisulya, mana kapag bayag kami met nga kwa, Manot tawon nyo, hindi nagkasar kay kin Lola. mga 25. Oo. Anamot dagiti kaslang panangar-araw mo kun Lola, ide. Kaya, agkaroba kami gamin, kaya kasilatan na basta gaputi panagidad ang kami nga kakadwa, kaya masapol nga ko, agkinapya da, agkadanggay da, handang gapapa, kasi ay oreno anya ti rigat, masapol nga agdanggay da ng trabaho. Nasaya turnos mi ang kami nga nagapapa awanti naririnak nga imana manipod kadatan na mi patan na mi pulusan na nga awanti nasagsagid na kanyada. Mano tibunga tayo Lola, mano tibunga iti ayan-ayat yung kinilolo. Mada sir lima. Dagiti lima nga anak yun, napaadal tayo amin isuda. Kasi ti apo sir nagadaldang awan nga pulos ti ultimo nga siping nga tulong ni kanyada nga nagadal. Nakaamuda nga nagtitinulong dagitoy anak ko. Dati laeng may sangay na una isulaeng ti ang nga nakaadal tay di nalpas ti portiernan napanti Manila nakastra kasigod ti trabaho. Tunga nakaadal. Lula, na iti maipadanon tayo, mensahe tayo karigitay aga-asawa iti karigitay agondawa. Bagbagak mo't ida. Yun may sa ibagbagak pa nga man nakimisa datada kami pulos nga hami nga malipatan ti Domingo nga makimisa. No adda tinaimpapuswan nga ayat, panang taripato tinapintas alangen-langen, ken adda iti buteng ti Dios ket tungpalbiag ti panaginayat, dagiti agasawa. Para ti JCQ News, Joey Cordero Kiawit, nagipadamag.